Loron di'ak ba ita-boot sira hotu. Iha playlist husi aprende hardware software ne'e, ha'u hakarak halo tutorial badak ida ba ita-boot sira kona-ba oinsá ita koñese parte ou parte ida husi komputadór, no oinsá ita halo ninia instalasaun. Liuliu ita rakit komputadór husi primeiru, ita koñese nia ekipamentu sira mak ita presiza atu halo komputadór ida, inklui nia funsaun. Oke, primeiru, iha ne'e iha ha'u-nia sorin-sorin iha ekipamentus ne'ebé mak husi Departamentu Enjeñaria Informátika prepara, no balu foin mak sosa fila fali. I balu mós seidauk kompletu, depois mós ita haree fila fali. Iha ne'e ha'u atu fó koñese parte-parte importante ne'ebé mak atu uza hodi halo instalasaun, ou liuliu atu rakit komputadór ida to'o jadi. Iha ne'e ha'u desklama uluk tiha lai katak la inklui ho mouse, la inklui ho keyboard, la inklui ho monitor. CPU loos de'it. Saida mak ita presiza primeiru, ita presiza primeiru mak casing. Kolega sira bele haree, iha ne'e casing komputadór, ne'e casing baibain, casing standar. Kuandu iha loja, ha'u sente nia presu baratu uitoan, 30, 40, 50 dolar ida. Dala ruma inklui ona ho power supply. Oke. Ida-ne'e casing low end, casing standar, casing biasa. Depois ita presiza tan motherboard. Oke, ita presiza motherboard. Oke, motherboard mak ne'e. Ne'e ezemplu husi motherboard, motherboard ida-ne'e motherboard ho marka ASRock, ASRock H61M. Boot sira bele haree. ASRock. Iha ne'e tanba kompletu tiha ona. Ha'u fó ida foam ba ita-boot sira. Maibé ne'e la'ós ASRock. Ida foam ne'e Asus. Kuandu ha'u la sala. Sorry, mau hotu keras. Waktu dia barai lain. Oke, ida-ne'e Asus. Motherboard ho marka Asus, ne'e. Ita-boot sira bele haree. Ne'e, Asus, oke, dah hitam kan? Ya. Ho marka Asus, Asus seri P8 H61, nafatin chipset H61 ninian, motherboard ida-ne'e support prosesor jerasaun segundu ou terseiru, jerasaun ida Sandy Bridge ho Ivy Bridge ninian. Oke, mak ne'e, inklui hotu ho nia back panel. Kolega sira, karik ita-boot sosa motherboard, sosa motherboard, keta haluha katak presiza tebetebes buat ida back panel. Back panel ne'e sei tau iha ne'ebé, nia sei tau hamutuk ho ita-boot ninia casing. Casing nia kotuk. Casing ida-ne'e. Ne'e tenke iha. Selae orsida polos-polos de'it. Tenke tau hamutuk iha ne'e. Mak foin ita-boot sira tau nia husi laran. Ezemplu ida-ne'e karik. Saya tanya. Oh, sorry. Ida-ne'e ninian. Ninian mak ne'e. Sorry. Ida-ne'e mak ne'e. Oke. Ita-boot sira bele haree. Ne'e pas, ne'e tenke pas hamutuk. Ne'e pas. Se la pas berarti la'ós ninian. Orsida ninia port balu, nia la kona. Ita-boot sira bele haree. Depois de motherboard, tanba orsida ita instalasaun ho ida-ne'e. Depois de motherboard, ita presiza prosesor, kolega sira. Prosesor iha komponente rua, prosesor. Ida ninia prosesor rasik. Nia prosesor rasik mak ne'e. Prosesor mak ne'e. Ne'e ha'u uza prosesor Intel Core i5 2100, mas balu 2120 mak ne'e. Ezemplu. Ida-ne'e soket LGA 1155. Ita-boot bele buka internet, LGA 1155 ne'e tama iha jerasaun segundu ho terseiru ninian. Maibé ida-ne'e second generation, jerasaun segundu ninian. Sandy Bridge. Depois ninia fan, ou ninia heatsink fan, mak ne'e. Agora tutup. Oh, iha kedas ninia pasta. Heatsink fan husi Intel, oke, ne'e standar Intel nian. Ne'e standar Intel nian. Bele haree. Depois iha, kuandu ita-boot sosa foam, biasa iha kedas kotuk ne'e, iha kedas ninia be pasta. Ita-boot haree ne'e, iha risik tolu. Maibé kuandu pasta la iha, ita-boot keta sosa, ida modifikasi, lae. Outro ita-boot sira ida la'ós. Oke. Ida-ne'e la'ós husi Intel, maibé husi LCI, LCFE. Ne'e ketak hanesan, ne'e uza ba Intel LGA 1155, 1156, 1151, bele uza hotu. Modelu mak ne'e RGB, tanba lakan. Oh, ne'e mós iha tiha ona, iha ninia kedas pasta prosesór kedas tiha ona. Oke, modelu mak ne'e. Ne'e. Mak ne'e. Ne'e, kuandu ita-boot sira uza tuba iha prosesór, to'o iha ninia be motherboard ne'e lakan. Tanba ne'e ho lampu, ne'e RGB mak ne'e. Ne'e ho kedas ninia pasta. Ne'ebé ita-boot sira kuandu hola komputadór, haree uluk tiha lai, komputadór ne'e jerasaun hira, soket hira, labele hanesan sosa, osi ita-boot sira sosa. Tula tama, tula hanesan entaun ita-boot sira labele uza. Cara paling fasil buka uluk iha internet, ita-boot nia komputadór, ninia prosesór. Ne'e prosesór seri hira. Seri hira. Nah, prosesór ne'e seri hira. Depois ninia motherboard ne'e seri saida. Ha'u foti ezemplu, Intel Core i3 2120, ne'e tama iha kategoria Intel generasi kedua, second generation, jerasaun segundu, ho naran kode ne'e Ivy, Sandy Bridge. Sandy Bridge ne'e suporta ho motherboard saida. Kuandu ha'u la sala, motherboard ne'ebé mak ita-boot nia prosesór Sandy Bridge support ne'e motherboard ho versi ou ho seri ninia label ne'e marka saida konforme ini. Naran katak ho seri H61. H61 ou H75, kuandu la sala. H61 ou P75, ne'e de'it. Rua ne'e de'it. Iha ne'e iha, kuandu ASRock ninian, hanesan H61M, depois kuandu Asus ninian, P8H61, nafatin tetap iha H61. Se ita-boot sira hili fila fali prosesór ho versi ida iha leten de'it tan, ezemplu, jerasaun 4, jerasaun 5, ne'e iha ketak fila fali. Kuandu ha'u la sala, jerasaun 4 ne'e Haswell, depois iha tan Kaby Lake, iha tan Kaby Lake. Depois ida paling foun ne'e Alder Lake nia naran. Ida paling foun, generasi ke-12, 11, 12 ida kuandu la sala. Ne'ebé ita-boot sira haree fila fali. Prosesór loos ona ninia kipas, ha'u la uza ida-ne'e, problema ida-ne'e ha'u uza fila fali ba komputadór seluk ninian. Ou se ita sei uza nafatin ida standar ninian de'it. Hotu ona memória. Memória ne'e ha'u iha rua. Ne'e memória 2 giga, DDR3, memória 2 giga, DDR3, DDR3, memória rua. Ne'e memória komputadór ninian. I depois iha tan memória modelu seluk tan, tanba ida ohin 2 giga. Ha'u iha tan memória 4 giga satu keping, 4 giga. Ida de'it, ida de'it 4 giga. Marka konforme imi bele uza Kingston, bele uza Samsung. Ida-ne'e ha'u uza ida Hynix Korea ninian. Konforme ida-ne'e, ne'e Bulldozer. Marka konforme imi. Importante ita-boot nia RAM ne'e la'o di'ak. Ita fó marka didi'ak, mas kuandu RAM la'o di'ak, hanesan de'it. Fila fali kolega sira. Se ita-boot sira hola komputadór, buat sira tenke buka tuir tiha lai, labele asal sosa. Prosesór Intel Core i3 2120, ne'e supported ba DDR3. DDR3, la'ós DDR2, la'ós DDR4. Motherboard ida H61, ne'e mós supported ba RAM ou memória DDR3. Cara haree DDR3, ya bele buka iha internet ne'ebá, modelu mak ne'ebé, depois bele haree iha ninia loloron balu iha. Ini la iha. No, iha ninia loloron hakerek hela. Iha ninia surat-tahan ne'e hakerek hela DDR3. Só ke ida Hynix ha'u-nian ne'e la hakerek. Só ke ita-boot sira bele haree katak ne'e PC3 karik mak ne'e ona. Oke. Loos hotu ona, saida tan media hodi rai ita-boot data. Iha ne'e ha'u uza SSD. SSD 120 giga. SSD ida-ne'e ha'u iha modelu barak la halimar. Iha Samsung, iha Kingston, iha Bulldozer, iha ida tan DST. Maibé iha vídeo ida-ne'e ha'u hatudu buat ita-boot sira. Ida-ne'e Kingston. Klik stop, haree husi nia modelu de'it, ida tan bulldozer. Ne'e mak hanesan, ne'e foun hela, bulldozer. Bulldozer seri iha ne'e. BX 250. Ne'e 126 giga. Foun ida-ne'e. Ne'e, lae. Oh, ne'e 120. Balu 120, balu 126, 28. Hanesan ita-nia 120 mak ita sei uza hodi tau ita-nia sistema operasaun iha laran. Tanba sá mak ha'u hili SSD, oh, Departamentu Informátika UNDIL nian hili SSD tanba prosesu ne'e lalais liu. Depois ita-boot ninia, kuandu ita-boot sira coding ruma, editing ruma, nia la kleur nia proses. Lalais. Ida-ne'e sai hanesan sistema operasaun nian. Orsida kuandu atu rai data ita bele uza file hard disk. Artinya gandeng rua dala ida. Hotu ona ba iha ne'ebé, ba iha power supply. Power supply, ha'u uza Power Up ninian. Ne'e hola iha Sahabat ne'ebá. Presu la karun liu. Ha'u la uza bawaan husi casing komputadór tanba casing komputadór ne'e iha problema uitoan. Ne'ebé ha'u sosa fali foun. Sorry. Ha'u sosa fali foun. Ne'e 500 watt ba komputadór ne'e. Ne'e standar. Ha'u la ko'alia dehan katak ne'e di'ak liu lae. Iha di'ak liután. Kuandu di'ak liután ne'e ita-boot sira bele haree kuandu komputadór ne'e power supply, iha ne'e tenke iha plus 80 bronze. Ne'e paling minimal. Karik katak di'ak tebes. Iha ita-boot ninia power supply, ninia lolon, ninia case, ninia dos, iha ne'e iha 80 plus, hakerek kór silver, kór osan-mean ida. Ne'ebá iha tolu. Bronze, silver, ho gold. Gold mak paling di'ak liu. Kuandu bronze ne'e standar ba komputadór ne'ebé mak hakarak servisu maka'as uitoan. Ne'e, mas kuandu ba standar ba office, ba prátika, ba laboratóriu, ha'u sente ne'e to'o ona. Bahkan Intel Core i3 mós ba ha'u di'ak liu tiha ona kuandu ba lab nian. Tanba mudansa teknolojia, programa ne'ebé mak ita presiza ho espesifikasaun ne'ebé mak aas uitoan, ita bele uza ekipamentu sira-ne'e. Oke? Sei falta tan rua, kuandu ha'u la sala. Fiu. Nah, ya. Tanba ami-nia fatin sei rua ya. Sasán foin mak tama fila fali hodi muda laptop, komputadór iha laboratóriu ne'e, departamentu nian. Ne'ebé sasán sei rua, sei kintu kantu hela. Oke, ita presiza mós kabel SATA, kolega sira. Kabel SATA ne'e kabel ne'ebé mak atu uza hodi connect ba SSD. SSD ba iha ita-boot nia motherboard. Ou karik iha hard disk tau ba, iha DVD ou CD-ROM, ita-boot bele tau. Ikus liu ba komponente uluk tiha lai. Iha VGA, mas ida-ne'e hanesan ha'u hatudu, orsida ha'u la monta ida tanba iha ne'e iha onboard VGA, jadi to'o ona. Ne'e VGA eksternal, VGA eksternal, VGA PCI. VGA ne'e orsida sei monta, karik ita-boot sira iha, ita-boot monta iha ne'e. Iha ida kór azúl, pokoknya ketak loos. Ninia naruk ketak, ne'e port PCI ninian. Ne'e ketak. Ita-boot bele tau iha ne'ebá. Ne'e ha'u la presiza, ne'e ha'u dispensa tiha lai. I komponente importante sira seluk atu uza suporta. Tanba ohin ha'u dehan tiha ona, ita-boot ninia kipas, ou ita-boot HFS, housing fan ne'e, iha tiha ona pasta, ne'ebé ita la presiza loloos ne'e, karik la iha, ita-boot presiza pasta ida. Pasta prosesor, modelu bele hanesan ne'e. Ou bele mós ida hanesan daun ne'e. Iha loja barak lah, imi ita-boot sira hela husu de'it, hakarak pasta prosesor. Nia presu ne'e kuandu ha'u la sala, 3 atau 7 dolar. Kuandu ida-ne'e, ne'e ha'u foti rasik. Biasa ha'u holi ida-ne'e mak ha'u supa tan. Ne'e para fasil para ha'u atu tau. Oke? Agora ita tama iha prosesu perakitan, nia naran instalasaun. Oinsá komponente ne'ebé mak ha'u temi sira-ne'e ohin bele junta hamutuk. Oh, ida-ne'e. Ne'e kipas. CPU fan nia naran, tau iha CPU laran. Só ke ha'u la sala, CPU dan fan ida-ne'e. Ida-ne'e fan ukuran 12 senti, sedangkan ha'u-nia komputadór, ninia casing, casing ida-ne'e ha'u tau iha laran. Ne'e 8 senti de'it. Ne'ebé ha'u sei pesan fila fali kipas ida 8 senti, atu troka, mas ida-ne'e orsida ha'u tau husi oin. Parte oin. Husi oin. Ha'u tau fila fali. Tanba sá mak presiza buat ida kipas ou fan, atu bele sai exhaust ida, atu halo sirkulasaun anin ou temperatura iha laran ne'e la'o normál. Tanba ita-nia komputadór ne'e kan prodús manas, liuhusi nia prosesór, liuhusi nia motherboard. Ne'ebé oinsá manas ne'ebé iha laran ita kehe sai. Ita hatama anin fresku husi liur tama, i depois husi anin ida manas ita kehe sai. Biasanya, kuandu komputadór ne'ebé mak ho casing di'ak, ita bele tau iha oin, ita bele tau iha leten, karik iha kipas iha leten, ou ita bele tau husi oin, oin ne'e, sorin, ho leten, i depois hasai fila fali iha kotuk. Hasai ninia manas husi kotuk. Tanba orsida power supply mak hanesan, power supply ne'e nia kehe manas sai. Nia nunka tiru tan, nia pasti sempre kehe sai manas husi laran. Oke, loos ona. Ita-boot sira agora akompaña oinsá ninia prosesu instalasaun. Di'ak, agora ita monta motherboard ho ekipamentu sira seluk. Primeiru prepara motherboard, karik iha buat ruma ne'ebé mak sei taka, loke hela, depois prosesór. Prosesór, mai monta iha ne'e. Loke tiha lai. Karik ruma iha karik, loke neineik, labele obriga, to'o nakloke sai. Depois ita-boot sira hatama prosesór iha laran. Cara hatama, ita-boot haree katak iha prosesór sempre iha pin ida ketak iha ne'e. Pin segitiga ida iha ne'e. Restu la iha. Restu ne'e titik hotu kedas, só ne'e mesak mak segitiga. Ne'e. Segitiga ida ne'e, tau kedas iha sudut. Sudut ida ne'e. Sudut ida ne'e. Ne'e sai ba liur, sudut terakhir. Ita-boot haree ne'ebá kuandu iha titik, nia fatin mak ne'e ona. Oke, tau. Ne'e, ida ne'e. Ne'e pasu ida ne'e. Ita-boot pasti nunka sala tanba Intel implementa ona buat ida kode iha laran ou ninia fatin laran ne'ebé ne'e pasti pas. Se tama loos hotu ona, la iha ida maka bu'u sai, pas ona, lurus hanesan, hatama, ne'e, muda sees tiha lai, sena tama, aperta. Oke, se ne'e loos ona, prepara ninia kipas, tanba iha ona pasta. Se karik ita-boot sira pasta seidauk iha, ita-boot tenke uza pasta ida ne'e. Se karik pasta seidauk iha, ida ne'e, ou uza ida ne'e, konforme imi. Depois tau iha laran, rega iha laran. Montante ninia ukuran ne'e keta boot, mas ita taka metin de'it. Ita-boot tau hanesan ita-boot tau, hanesan ninia ukuran ne'e hanesan fore-mungu, fore-mungu musan ki'ik ne'e. Tau de'it iha laran. Lalika silang tun silang sa'e. Tanba orsida ita-boot ninia besi ida ne'e, kuandu kona ona, ne'e sei rata hanesan. Oke? Hotu ona agora, konfirma lai, ita-boot ninia konektor ne'e, konektor atu halakan kipas. Ho ida iha laran. Buka konektor ida, ida ne'e. Haree, konektor ida ne'e. Ho naran CPU fan. Tanba iha rua, ida CPU fan, ida channel fan nia naran. Iha tan ka lae. Biasa channel fan, system fan nia naran. Keta uza ida system fan, labele system fan, tenke buka ida CPU fan, CPU fan nia naran. Hotu ona, konfirma kedas katak ita-boot ninia, saida, kipas, posisi kaik fatin ne'e lurus. Ne'e, sai ba liur, ne'e lurus hanesan ne'e. Labele hanesan ne'e. Labele hanesan ne'e. Labele hanesan ne'e. Haree. Labele hanesan ne'e, maibé tenke hanesan ne'e. Oke. Loos ona, tenke sai ba liur ninia garis ne'e, sai ba liur. Hotu ona, ita-boot sira par, feeling de'it ona, ita ne'e. Ita-boot feeling de'it. Ezemplu ne'e, ha'u de'it lai. Ya, para feeling keta sabrau tu mais. Wah, dia fila fali, ha'u tau iha ne'e. Oke, tanba nia fatin mak ne'e, berarti ha'u langsung. Mesti hela tun tama de'it. Para labele halai demais ninia fuse. Se loos ona, hatuur. Hatuur iha kuak haat ne'e, iha ne'ebá iha kuak haat. Husi kotuk ne'e iha ninia kuak, husi ninia oin mós iha kuak. Oke. Hatuur ida-idak. Ne'e, to'o pas tiha lai, ne'e pas. Hatuur tama hotu tiha lai, pas. Pas, iha kotuk ne'e kan mosu orsida. Mosu ne'e ida, rua, tolu, haat, oh, ida ne'e sai fila fali. Se tama ona, dudu. Dudu husi ne'e. Ida, tama, tama. Depois mak hanehan ida-idak. To'o nia lian. Ida, rua, Tolu, hanehan, ne'e hanehan. Haat. Isin data ne'e posisi husi riska ida iha laran ne'e tenke lurus ba ne'ebá. Tenke sai, la'ós tesik. Lurus sai, lurus sai. Hotu ona, hadi'a ninia manajemen view ne'e. Para labele sabra otomatis. Halo rata di'ak, mak foin tau iha ninia konektor, konektor para ita-boot ninia CPU bele lakan. Mas ha'u sente kuandu ita-boot haree didi'ak sei la sala tanba iha ne'e ninia pin iha haat. Oke, ne'e tama, ne'e tama iha ne'e. Tama fatin mak ne'e. Oke, loos ona. Oke. Sekali selesai, hadi'a tiha lai ba. Atau, lae, ha'u hasai tiha lai. Ha'u gosta, biasa gosta bobar. Agak bobar tu. Oke, ne'e mak foin. Ha'u sei nata hamutuk. Oke, loos ona. Ne'e metin, kuandu ita-boot sira hi'it, kuandu nia aperta metin, ne'e metin. Iha kotuk kan, iha tiha ona. Ne'e tama, ne'e tama, ne'e mós tama, ne'e mós tama. Ita-boot haree ne'e tama. Se aperta metin, ne'e ita-boot hi'it mós la monu ida. Se monu berarti seidauk metin, i karik balu nakdoko hela seidauk metin. Segundu, monta ninia RAM. RAM, tuur fatin ha'u fiar katak sei la sala, ita-boot sei tuur ba de'it. Mas posisi primeiru loke tiha lai, ne'e loke, ne'e loke. Labele taka, labele taka, labele taka, tenke loke. Loke hotu, ne'e labele taka, tenke loke. Se loke hotu ona klik. To'o lia ne'e. Oke. Ne'e mós hanesan. Tuha tama. Oke, to'o nia lia. Tama to'o nia lia, oke. Se ne'e hotu ona. Saida tan, agora ita monta ba iha, keta haluha, back panel, orsida ita atu uza. Monta ba iha ita-nia casing. Ita muda sees tiha lai. Ne'e loos ona, eh? Ne'e loos ona. Oke. Ita monta ba casing agora. Oke. Casing, hasai tiha ona. Casing fatin. Haree ne'ebá. Back panel. Tau uluk tiha lai. Ini nian tiha lai. Ha'u konfirma tiha kedas. Keta haluha ba monta tiha mak sala. Oke. Se loos ona, sai. Posisi labele sala, back panel. To'o metin. Metin mak foin ita-boot bele monta ita-boot nia. Ita-boot motherboard. Oke. Se seidauk metin, tenke halo metin. Lae, orsida ne'e back panel sai. Oke, metin. Sip. Metin hotu ona. Agora ita haree fila fali. Iha casing, iha casing, kolega sira. Ita-boot sira sei hetan fiu sira hanesan ne'e. Fiu sira hanesan ne'e. Ita-boot sira sei hetan fiu ida modelu hanesan ne'e, sabe? Ba kotuk uitoan, ita-boot sira bele haree. Fiu ida-ne'e ita bolu fiu jumper, ho fiu USB, no fiu audio. Tuur fatin ne'ebé, ita-boot tenke tuur iha ita-boot ninia motherboard nia laran. Haree de'it iha ita-boot ninia motherboard, iha ne'ebá iha USB, ne'e, konektor USB, tuur iha USB ninian, ezemplu USB karik, buka tuur fatin. Depois keta sala ninia ain fatin, ho ida-ne'e. Tuur fatin ninia koak ho ida-ne'e labele sala. Ita-boot mak haree didi'ak ba. Oke, mak ne'e. Oke, tuur. Depois audio, audio, lae, ha'u buka tiha lai. Oh, audio mak ne'e. Audio, sorry, keta sala nian. Haree tuir ninia koak ne'e, ita-boot sira haree, kuandu USB ninia koak, ida la iha, mas ida iha sorin, maibé kuandu audio karik iha klaran ruma. Ne'e ita-boot sira feeling ba de'it, tuur ba. Mas keta tuur sala, karik la tama labele obriga, dala ruma ita-boot sira monta seidauk loos sira mak ne'e. Ida halo ulun moris uitoan mak ida jumper ne'e. Fiu para halakan casing, reset, depois hard disk LED, depois on off. Ninian. Tanba ne'e oke, se ha'u hasai tiha lai. Fiu ida-ne'e, salah satu fiu ne'ebé mak lumayan ulun moras, ba sira ne'ebé mak la hatene monta. Ne'e. Fiu ida-ne'e, ita bolu hard disk LED, hard disk LED. Ida-ne'e power LED, ida rua, rua ketak-ketak, ida plus, ida min. Ida kór azúl ne'e reset. power SW, power SW, sorry. Ho ida kinu data ne'e reset. Reset. Oinsá ita monta, oinsá ita monta. Primeiru, karik ita-boot sira hola motherboard, iha ninia surat-tahan, surat-tahan ba hodi hatudu katak tun iha ne'ebé, iha ne'ebé de'it. Maibé kuandu anggaplah surat-tahan lakon tiha ona. Ne'e, kuandu be motherboard ne'e fatin mak ne'e. Iha ne'e, iha lolon ne'e hakerek hela. Hakerek tutuir hela. Ita-boot tun fatin ha'u la fiar sala. Oke? Iha ne'e iha sudut ne'e iha. Ki'ikoan mais. Oke, ha'u monta tiha lai. Monta tiha lai. Ita-boot haree karik. Hard disk uluk tiha lai. Hard disk ne'ebé, hard disk mak ne'e, hard disk ida kinu primeiru, hard disk. Ne'e tun terbalik mós la problema, nada katak ninia fatin kedas. Hard disk. Depois hard disk sorin ne'e. Reset, reset kinur nafatin. Tutuir malu hela. Depois ne'e kotuk ne'e power LED ho power button. Oke, power LED ida rua ne'e, ida rua ketak-ketak ne'e. Ne'e ida plus, ida min. Konforme plus mak uluk, min mak uluk mós di'ak. Tanba selama ida-ne'e tuir ninia teoria ha'u la hatene, mas kuandu ninia prátika monta plus ba min, min ba plus iha ne'e mós la problema. Ho ida tan power SW, power SW mós tau hotu lai. Oke, loos ona. Hatuur, hatama ba iha casing laran. Atu hatama. Oke. Tama ona. Atu tarik ba. Tenke pas. Se la pas karik, atu pas. Ho back panel. Oke. Sip. Ya, tama. Pas. Depois agora monta ninia parafuzu ba. Ha'u biasa uza parafuzu haat, ida mak ne'e. Oh, la tama. Oh, salah. Sorry. Oke. Casing hotu-hotu pasti iha nia parafuzu, ne'ebé ita-boot sira karik sosa ba mak la iha, konfirma ba loja na'in. Tanba tenke iha. Parafuzu labele iha. Liu, ya, aperta metin, maibé keta metin liu, kuandu metin liu sei dol fila fali. Duké ita-boot estraga fali komputadór, di'ak liu ka. Oke. Oh, ne'e seidauk. Seidauk, seidauk metin di'ak. Ya. Oh, sorry. Terus malas ini ya. Tanba ha'u iha parafuzu barak la halimar iha ne'ebé. Ta'uk la'ós ninian. Ita obriga de'it ladún di'ak. Lae. Oke. Ne'e seidauk. Oke. Ne'ebá mós la'ós ninian. Lae, lae, lae. Ita buka seluk lai. Sip. Oke, metin. Se ne'e la metin, ita tenke buka seluk. Labele obriga. La'ós ida pasti ita halo lakon komputadór mak ne'e la metin. Nakfokit sai fila fali. Oke. Oke. Metin, metin, metin. Mai fila fali power supply. Power supply. Selesai tiha lai. Oke, power supply. Oleh. Fila. Oke, power supply, tapi tama. Ada tuir nia kuak, ya. Ada tuir nia kuak fatin ho ida-ne'e. Tama hanesan ne'e berarti besik. Ya. Tama. Tenke aperta tiha lai. Tenke buka parafuzu power supply ne'e. Ida. Power supply ne'e barak, guys. Lai. Apa taruh hanesan tiha lai. Pertama. Ida-ne'e tenke metin di'ak, alin sira. Maibé keta aperta to'o maka'as demais. Metin, bele metin, maibé keta haka'as liu, la'ós ita-boot sira-nia parafuzu ne'e dol. Tanba kuandu la metin ba mós, bainhira kipas lakan husi power supply ninian, ne'e sei lian barullu la halimar. Tanba besi ho besi kona malu, depois iha getaran to. Oke. Tama ona. Agora fila fali ba manajemen view ninian. Wes kelihatan. Oke, fila fali. Fila fali. Ita-boot presiza hapara katak iha view ida-ne'e, view konektor ida-ne'e, buka ninia fatin. Biasa kuandu la'ós iha ne'e, nia sorin mai. View ida-ne'e. View ida-ne'e naruk ketak. Tau ba ninia fatin, ninia be aperta fatin ne'e iha. Labele sala. Depois segundu, power ba prosesor ninian. Konektor empat pin mak ne'e. Empat pin, balu enam pin, maibé ne'e ninia. Nia sorin kedas. Sorin kedas, ita-boot haree ninia fatin, bisa aperta. Mai tan. Oke, ita-boot bele haree ne'ebá. Hard disk, hard disk. Oke, hard disk, ha'u uza nafatin ne'e. Hard disk ida-ne'e. Tanba casing ida-ne'e. Ninia hard disk fatin la iha. Ha'u tenke mai tau fali iha ne'e. Tanba SSD la hanesan ninia tuur fatin. Ne'ebé tenke fali fila fali. Turun ne'e ita bele aperta di'ak sira. Oke, atu ne'e. Hard disk. Biasa hard disk ne'e bele tau iha nini sira mós bele. Esta bahan SSD. Primeiru casing ida-ne'e la'ós, la suporta ba SSD loloos. Só ke tanba ita presiza SSD, ho casing ne'ebé mak mínimu. Ita avansa de'it ida-ne'e. Tanba casing de'it ninia presu mós lumayan. Casing loja. Karik iha loja-loja iha Dili laran ne'e, standar paling baratu sekitar 50 dolar, kalau la salah. Casing ida standar ida di'ak ne'e. Ne'e paling baratu. Seidauk iha casing gaming iha Dili laran. Ne'ebé ita seidauk bele sosa. Paling ita modifika tun sa'e de'it. Oke, loos ona, ha'u aperta. Agora saida mak tenke halo? Fio konektor SATA nian, husi hard disk ba iha motherboard. SATA, kabel SATA, oke. Ita-boot bele atur ba. Tuur iha hard disk. Hard disk tuur tiha lai. Tanba kait fatin iha, ne'e kait fatin iha kedas be. Hasil. Ne'ebé kuandu klik, tau ba. Lia ona tau, husi ne'e tama ona. Depois ida tan, orsida tuur fatin iha ne'e. Ita-boot sira bele haree. Motherboard hotu-hotu pasti iha konektor SATA. Biasa kuandu kór la'ós kór azúl, nia kór mutin. Oke, ha'u tuur tiha lai ba. Tanba atu ita-boot sira kuandu ha'u la silu ne'e araska. Oke. Klik. Keta haluha konektor fio ninian. Husi ahi, power supply. Power supply kan iha rua. Ne'e ida ahi tuan. Kuandu hard disk tuan sei uza ida-ne'e. Ne'ebé kuandu SATA ona, ne'e kan, ne'e IDE, kalau nggak salah. Oke, SATA ne'e mak ne'e. The mission. Tuur ba iha hard disk para ne'e bele lakan. Oke. Keta haluha, ba ita-boot sira karik iha kabel tis. Ida uza hodi aperta, hodi halo rapi fio, uza ba. Atu nune'e ita-nia fio ne'e keta runguranga demais. Ami karik ha'u uza RJ45 ninia fio. Isi liu de'it. Atu nune'e labele berantakan. Ne'e rapi uitoan. Ne'e mós ita aperta tan hamutuk de'it. Konfirma katak labele kona kipas. Se la kona, ne'e aperta. Oke. Sip. Se ne'e loos ona, ita-boot sira hela taka. Isin nia matan, tanba ha'u sei monta fila fali ida-ne'e. Depois ita-boot haree nia rezultadu. Oke, ha'u monta hotu ona, kipas ida ohin ha'u dehan, ha'u monta hela iha ne'e. Sei lakan. Oke, lakan ona. Sip. Keta haluha, ita-boot sira kuandu atu monta, la'o tuir nia prosesu, la'o tuir nia dalan, atu nune'e ita-boot nia komputadór, karik ita-boot sira atu install, labele install sala, labele halo monta komponente sala, entre prosesór, entre motherboard, entre RAM, buat ne'e tenke han malu tiha lai, mak sira bele power supply, komputadór sira bele tama, kipas, hard disk, hanesan de'it. Maibé kuandu RAM, prosesór ho motherboard, kuandu la han malu, ne'e labele. Ha'u sente mak ne'e de'it alin sira, loron di'ak ba ita-boot sira hotu, até vídeo tutorial tuirmai, fila fali. Obrigadu.